Fai mai e sasaa faaoti lona ola, e muamua ona to le inati o le Atua, sau si au tama, ave le oka lea, le ipusami lea ma Patele, le ipusami lea ma faifeau, tufa atu i tuaoi, ona tutu lea o le moli matagi i le pogisa. Ua faataamilomilo le tina ma matou le fanau i le oka pipi e inai ai se faalifu misiluki, e inai ai se faalifu ulu, e talisua ma le fiafia, aua le faiva lea o le tina na maua mai le tapina lea. Le mamalu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, lea ua tapena e le Malo, ua tapena le Malo le tapina, le tapina lea e manuia ai aiga, e manuia ai le itumalo, e to ai le inati o le Atua, e manuia ai Samoa. Pau le tatalo a lou sui usufono, vaai le tapina ne i o tatou soli, le tapina ne i o tatou soli ona mou lea, ona leaga lea, ona faaletonu lea. A o lea ua tuutuulima atu le tapina o Pipi, omai, omai tatou apelepele, omai tatou apogi, omai e fai faalelei le tapina lea. A lelei ona tatou faia, sui usufono mamalu o lenei Maota, e i ai lou talitonuga, o le a faapena ona inu manuia le atunuu. Tofu malie le atunuu i le masaa atu i le ola lea a le Malo ua tapena, e sasaa faaoti le atunuu, e le faatoe ao le muli o le ola. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o le tala i nisi o Matagaluega. E le tele naua, o lou itumalo na tumu ai le faalauiloa sa faia i Sasina a le tatou Malo i le vaiaso na tea nei. Na oo atu ia te au, fai mai Lavea, e te le tau lauga i le Palemene ua matou malamalama, matou malamalama i le feau na momoli atu e le Malo ma le Matagaluega. Ia ae pau lava lea e faaleo le agaga o le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, e tusa ai ma falemai a lenei itumalo o lo o i Safotu. Toeitiiti lava maea a tatou galuega o lo o faatinoina. O le maota o le fomai, ia o lea foi ua toe faatele le falemai e pei ona tatalo atu ai. Pau lava lea lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega, o le faleai o lo o i autafa ane o le maota o le fomai. O le fale lea sa fausia e le itumalo atoa ai ma le falemai. Ae afa i lo outou finagalo, ia agalelei ane i se fale ua fai sina tuai. A o le fale lea o lo o lufilufi ai taumafa a gasegase ia ma to ai foi ma le inati o alii ma tamaitai fomai. Faamolemole lau Afioga i le Minisita, a o i ai se seleni o totoe, ia na ona puipui lava ma toe fai faalelei ma nai uaea e sio ai, ua lava lea mo Safotu ma le itumalo. Ae leo foi le agaga o le faafetai, e ui lava foi e le i maua mai se tali i le Paeaiga foi na tuanai nei, a o lea ua seei mai le Afioga ia le Igoamatua ia Ale, se o taligalu o si ou itumalo. Ua uma ona avatu le talosaga, ou te le iloa po o fea o i ai. Ae a silasila i le gataifale, ua faapena ona faatamaia ma faaleagaina e le galu, ua solo le ogeoge. Ia o le isi mea, ua tau leai ai ma le palolo ona ua leai se ogeoge. O le mau a le nuu lenei, a lelei ma maopoopo le oneone, o le tele foi lea o palolo. Faamolemole, vave fai ifo lota taligalu, ne i te i ua galo atu lea mataiai a le atunuu. Ia o isi vaega i le tatou Fono Faavae, ia o lea ua fai atu le tala, le isi lena tapina, le isi lena tapina o lea, ia, pau lava le mea ina ne i soli, ne i soli foi lena tapina ona maumau lea pei ona saunoa le Taitai o le Malo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le i galo ia te au le… Ua uma foi le lauga a Gagaifomauga 1, e le umi. E faamalo i le Afioga ia Fonoti sa tulai mai i le Ofisa o Tiute, ia malo le tautua atunuu. Ia ae avatu foi faamanuiaga i le seei mai o le Afioga ia Lemalu, le Afioga ia Mulipola aua le tauaveina. Ia o ou mama na Mulipola, ia o lena ua e faafofoga i le Palemene, ia, e tele lava se tupe o moomia e le tatou atunuu e maua mai le tatou Matagaluega, lea e afio atu le tatou Minisita, ia sagai ane lea o lau susuga po o lau Afioga e tuli se tatou $5 piliona aua le atinae o Samoa. Ia alofagia foi le auvaa o le Matagaluega ia i ai le filemu o le Alii. Ia, faamolemole, ai lea o sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le nai faamaisega i si ou nuu i le tuua ai o le Malo ma le usuia o le Fono, le masaasa ai o le lagi, valaau paia a le Atua i nai nisi o tina matutua, le tina ia Tauese faapea foi le tina ia Ana. Ia faamaise le Atua i nofo a alo ma aiga, aemaise o le faafuasei o le valaau a le Atua i se tasi o pou tuto o lenei nuu, le fetalaiga ia Atipouniu ia Seualugatupe. Ia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia ua e pai foi i lou itumalo ma nisi foi vaega e ala mai ai lou finagalo o ni vaega e fia faaleleia o le itumalo, ia faamalo tapena. Ia ua pai foi lou finagalo faamafanafana ona o le valaau paia a le Atua i nisi foi tamalii o le itumalo, ia faamafanafana le agaga o le Atua e tusa ai o lana valaau i nisi o le itumalo. Faamalo tapena. Ia, o lo o maua lava le tatou avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe lenei 2026/2027. Oi, ia, lea ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono o le Aiga Malosi ia Safata 1. Saunoa ia ua avanoa le Maota, manuia lau saunoaga. Minisita Lagolago o Tupe Maua. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ne i sosoo le fao ma le fau ona i ai lea o se isi tulaga, ae manumanu ona o le taimi ma le fia faaaogaina tatau o tatou minute. Ou te muai faafeiloai ma faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i le afio i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faapea Sui o le Fono a Sui Tofia ma Masiofo. Ou te faatalofa atu foi ma ou ofo alofa atu i le susu i lau Susuga i le Palemia ma lou faletua, le mamalu i le Kapeneta, le Sui Fofoga Fetalai faapea Minisita Lagolago. Ou te faatalofa atu foi i le Afioga i le Faamasino Sili ma le Matagaluega o Faamasinoga. Ou te faatalofa atu foi i lea talaga i le afio o le Taitai o le Itu Agai faapea le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. E faatalofa atu foi i le au Sa Levi i fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu, o i latou o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Pisinisi Tumaoti o i latou o lo o vae ma lima i ai le Malo. Faamalo tautua, faamalo fai o le faiva. E faatalofa atu foi i lena talaga i le tapuaiga a si ou atunuu pele. E le galo foi le tapuaiga a le Afioga i le Konesula a Samoa i Aukilani, o le lupe faalele a si ou itumalo. E le faagaloina le tapuaiga a le tatou motu i Sasae, le afio i le Afioga i le Kovana, le Lutena Kovana faapea le Peresetene o le Senate. O le afio lava lea ma le mamalu i le paia ia Tutuila ma Manua, le afio o Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Ae ou te le i asaina le tai ma ou ufitia le vai na momoo i ai le tausala, ou te muamua ona ou faapoipoi laau tuvanu e pei o le tala e fai i le Aiga Sa Tuala ia Lemalu ma Le Mamea ma lo la fala na toesea. Ua ou tu nei i le too ae maniti tino i fisaga e pei o le tala e fai i le Aiga paia o Salevalasi. A ua faapopo nei a o ni aso ua, a o ni aso matagofie, faapenei ua le tuua. A o lea ua lomaloma le tai sua, a ua oooo foi le tai o Tumua, aua ua tala mai le lagi le alofa o le Atua, ua faaalia foi le vanimonimo galuega mamana a Ona aao. O lea ua tatou feiloai ai nei i luma o nuu, ae le o tua o nuu i lenei aso, le taeao totoa ma le manino i le agalelei ma le alofa o le Tapaau Sili i le lagi. Ae taoto ia faafue lavelave o le vaosa o outou paia ma outou mamalu e le gafataulimaina i sou vaivai. Ae tau ina ou tuitui faalagimalofie i le paia maualuga i Tama ma o latou Aiga, Aiga ma o latou Tama. E faatulou foi aua le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatulou foi i le paia i le tapuaiga mamalu i Samoa nei ma so o se tafa o lenei lalolagi. Tulou, tulouna lava. Ae faapitoaugafa se faamatalaga i le tapuaiga a si ou itumalo o Safata 1, mai Vaituutuu i Salamumu, Latatuli i Saanapu, Siulepa i Sataoa ma le Fagaoalii i Lotofaga. O paia aua Aiga ma Saleaula faapea Satunumafono. Tulouna le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faanonomanu aua se manuia o lo tatou itumalo. Faatalofa atu foi i si ou itumalo peleina, malo le soifua maua, ae tapuai maia se i fai se sao o le tatou itumalo e tusa ai ma le Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ou te momoli le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Palemia, aemaise lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, faapea le mamalu o le Kapeneta e tusa ma lenei Tala o le Tupe. Ou te faaigoaina lenei Tala o le Tupe o le Tala o le Alofa ia Samoa ma ona tagata. O se Tala o le Tupe ua faamuamua ai le soifua manuia o tagata lautele. Malo le alofa, e le na o upu ae faatinoina e ala i le soifua lelei o tagata. E pei o le manulauti a le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua. Ia faamuamua tagata. O le mafuaaga foi lea o le matua lagolagoina o le Malo e lenei itumalo, ona o le ave o le faamuamua i tagata o Samoa. Faafetai mo le siitia o penisione mo tagata matutua, penefiti mo tina ma pepe fou, mai lava i le pepe seia oo i aoga maualuluga ma Iunivesite, faigaluega ma avea ma tagata penisione, seiloga lava ua valaau le Atua i le soifua o lo o maua pea le alofa o le Faigamalo i tagata Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tauala atu le faafetai a lenei itumalo i lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, faafetai, faafetai tele mo lenei Tala o le Tupe. Malo le lufilufi limalelei. E ui i le tele o luitau o lo o feagai ma le lalolagi ua aafia ai foi ma Samoa i le tau o le soifuaga, aemaise le taufaaleaga i le social media e faasese ai tagata, ae e le manumalo le tiapolo. E le tuulafoaiina Samoa e lo tatou Atua. Tatou faatuatua i le Atua e pei o le igoa o le tatou Vaega Faaupufai, na te le tuulafoaiina Samoa ma lana Faigamalo. Faafetai i le sao atoa i Samoa nei ma Samoa i atunuu e mamao. Ua matauina e tusa ai ma le Tala o le Tupe le siitia o le tamaoaiga. O tupe faamomoli mai o tatou tagata mai fafo, ua siitia foi a tatou tupe faaleoleo foreign reserves. O le faamaoniga ia o lo o lelei ma mautu faiga faavae tau tupe i le taiala o le Faigamalo mo le manuia o Samoa. Faamalo ma faafetai atu lenei itumalo e tusa ma le tulaga lelei ua i ai nei le tamaoaiga o Samoa. O le tatalo a lenei itumalo i lau Afioga i le Palemia, tauala atu i le Fofoga Fetalai, aua lava le amanaia le polo e moto i tua, e tautala galuega faatino. Faafetai mo le poloketi miliona. O le poloketi o lo o aumai ai le feau taua o le faamuamuaina o le soifua o tagata. O lea ua atinae faatasi i le taimi e tasi le atunuu, mai lava i Aleipata seia paia Falealupo. Ua manuia Samoa atoa, e aofia ai ma lenei itumalo. Manuia tagata taitoatasi, manuia aiga, manuia nuu, manuia ekalesia, manuia aoga ma le soifua maloloina o tagata i le taimi e tasi. O le fesili, o anafea na tupu ai lea mea i Samoa? Lea ua faatoa tupu. O se amataga fou e pei ona i ai le Paeaiga lenei. Samoa e, faapea foi si ou itumalo, tatou tutu faatasi ma le Malo e pei o le manulauti o le 64 tausaga o le Tutoatasi, Samoa ua tasi mo se amataga fou. O le tatou galulue ma le soosootauau ma le Faigamalo e manuia ai Samoa ma ona tagata. Aua ne i tatou valetuulimaina Faamalo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe Maua. Ia a o le sui usufono usufono o Safata 1, masalo o lo o faafofoga lelei ma le manino lou itumalo e tusa o lau saunoaga, a o le talosaga foi i ni mea e fia faaleleia o lou itumalo, faamalo tapena, faafetai mo lou finagalo faaalia e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. Ia, ou te manatu o lea ua tatou toai taunuu mai i le tatou taimi manava. Ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le Palemene o lo o outou onosai ma le lavapapale. Faamalo le usufono i lenei aso. Faafetai atu foi i sui usufono mamalu sa saunoa i lenei aso, faamalo tapena. Faafetai Samoa i lau tapuaiga mai mauga tetele e oo atu i mauga iti. O la outou lagolagosua ua maea manuia ai faiva o lau Palemene i lenei aso. Ia faamanuia le Atua ia te oe le atunuu pele e tusa o lau tapuaiga. E mo le silafia e le Palemene, ia ua i ai le fuafuaga e fia faia se puega ata a le Palemene i le taeao a taeao i le taimi malolo pe a sopo i ai lo outou soifua, e faamau ai le ata o le tatou Paeaiga lenei Lona XVIII. So ia tapena lelei mai lou laei e sili ai ona e lalelei naua, aua le faamoemoe i le aso a taeao i le taimi o le malologa. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo le Vaa o Fonoti, lau Susuga i le Tiakono Toeaina, se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ma lou agaga faaaloalo. A maea ona tatou faia o se galuega, ona tatou faapea ifo lea, o tatou lava o auauna le aoga i tatou. Le Alii e lo matou Atua, silisili ese lava lau afio, o lau afio o le Tama, o le Alo ma le Agaga Sa. Ua matou femolimauai i lou alofa ma lou agalelei faasoa mai, ua afua ai ona faaiuina ma le manuia le fonotaga a lau Palemene i lenei ituaso. Mai lava i le taeao segisegi seia oo lava i lenei itutaimi, faafetai i lou faapalepale mai ma lou alofa. O a mea lelei ma matagofie ua lelei ona matou tapena ma faia le Alii, fai ma viiga o lou Suafa. A o a ni faaletonu, o a ni o matou masei, matou toele i ou luma, faamama ma faamagalo mai so matou faatauvaa. I le auga i matou ma lau afio, a ua matou toele ma le loto faamaualalo, faamagalo mai ou taitai na e filifilia, aua o le tofi lava o le tagata o le sese, a ua matou toe valaau, le Alii e, faamanuia mai lenei Palemene, a o matou i ai i lufilufigamea lelei aua le tamaoaiga, aua se manuia o lou atunuu o lo o faatali mai. Faamanuia le Alii i ou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, aemaise le lavaloa ma le aoaotetele o si o matou atunuu o Samoa o lo o taputapuaia faiva o ou taitai, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao. O le a taape ma tuua i matou, o le Alii e tuliloaina i matou e le mana o lou Agaga. O a toega o lenei aso, faamamalu paolo aao alofa o lau Afio e iu ai feau a totoe. O le matou tatalo lea, alofagia Samoa ma ona tuaoi, aemaise ona tagatanuu o lo o salalau ma talafaauto i atunuu e fia ma lenei lalolagi. Matou tatalo lea e ala lava i le Suafa pele o Iesu Keriso o le Alii lo matou Faaola, ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Faafetai tele i lau Afioga mo le talo faaiu ua faamanuia ai le Atua e tusa o le tatou fonotaga i lenei aso. Faamanuia le Atua i lau Afioga i so o se tofiga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono taeao i le itula e 9:30 i le taeao.